رجل المسلمين صلى الله عليه وسلم إلى حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإنه لا راحة في هذه الحياة الدنيا إلا للعارفين بالله سبحانه وتعالى، فلهذا كان هم العارفين كما قيل في المقالة الثالثة عشر من كتاب الاستعداد ليوم المعاد، قيل هم العارفين بالله الثناء على الله بجميل صفاته سبحانه وتعالى، وهم الزاهد الدعاء. نعم، الدعاء. وما هو الدعاء؟ التضرع إلى الله سبحانه وتعالى، يسأل الله سبحانه وتعالى ما عنده من الخير. نعم، لأن هم العارف ربه. العارف يقول على لسان حاله: يا رب، ما عبدتك خوفا من نارك ولا طمعا في جنتك، ولكن وجدتك أهلا للعبادة فعبدتك. يعبد الله عبادة الأحرار، لا عبادة العبيد ولا عبادة التجار. العارف بالله يعبد الله عبادة الأحرار، هكذا شأن العارفين بالله. فلهذا كانت درجاتهم عاليات عند رب البريات، فكانوا هم الواصلين لحضرة الله سبحانه وتعالى. نعم، فلهذا لأنهم مقصودهم الواحد الأحد، مقصودهم المكون، ولم يقصدوا شيء من الكون. مقصودهم الله، ولا يرون في الوجود سوى الله سبحانه وتعالى. وكل موجود في الوجود إنما هو موجود بإيجاد الله سبحانه وتعالى. وأما الزاهد الذي لم يبلغ، والسالك الذي لم يبلغ درجة المعرفة بالله سبحانه وتعالى، همه نفسه، أي همه منفعة نفسه، فهو يعمل لله ابتغاء الثواب وخوفا من العقاب، يرجو الجنة ويخاف من النار، ويخاف من دار البوار. نعم، ففرق ما بينهما كما بين السماء والأرض، ففرق ما بين همته الحور والقصور، ومن همته رفع الستور. هذا علماء العالم ايش همتهم؟ رفع الستور، كما قال سيدي الحبيب حسن بن صالح البحر. الشيخ الحبيب أبو بكر بن عبد الله العطاس رأى الجنة قد أتت إلى باب داره، رأى، فنادى بحورها وقصورها، فنادى: ما مرادنا الحور ولا القصور، بل مرادنا كشف الستور، لأنه سيد العارفين في أهل زمانه. فنادى بهذا النداء، وكان ذكره على الدوام: الله معي، الله حاضري،
الله ناظري الله شاهدي الله قريب مني. ووقع فتحه في ذلك الذكر ذكر الشهود، ذكر المراقبة لله سبحانه وتعالى. الله يجعلنا وإياكم من أهل النور، وينور البصر والبصيرة، ويجعل البصيرة منيرة يا رب العالمين، ويجعلنا وإياكم من أهل ذلك المقام مع التأهل التام من غير ابتلاء ولا امتحان، نبلغه بفضل الله الملك المنان سبحانه وتعالى، وبجاه حبيب محمد حبيب الرحمن صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kajian kita pagi hari ini adalah kitab Al-Isti'dad li Yaumil Ma'ad, karya Al-Hafidh Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Kita sampai pada maqalah yang ke-13 dari bab yang pertama, yaitu bab sunai. Di sini dikatakan hamul arif as-sana, fokus utama, tujuan utama orang arif billah itu adalah memuji kepada Allah. Wa hammuz zahid ad-du'a. Fokus utama, tujuan utama orang yang zuhud, yang masih dalam proses suluk, belum usul, belum sampai pada ma'rifah, itu adalah doa. Li'anna hammal arif rabbuh wa hammuz zahid nafsuh. Karena tujuan utama orang yang sudah ma'rifat kepada Allah itu adalah Tuhannya. Sementara tujuan utama orang yang zuhud adalah kemanfaatan untuk dirinya. Di dunia ini yang bisa setiap saatnya hatinya itu tenang, tidak goyah dengan kejadian apapun, itu hanya orang-orang yang sudah arifin billah, yang sudah betul-betul mengenal Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka selalu tenang setiap saat. Yang selalu terucap dari lisannya adalah sana, pujian kepada Allah. Apapun yang terjadi di sekelilingnya, apapun yang terjadi, seperti apapun kondisi dunia ini, mereka lisannya hanya yang terucap alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Kenapa? Karena yang mereka lihat hanyalah Allah subhanahu wa ta'ala. Yang ada di pikirannya hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Yang terucap oleh lisannya hanya pujian untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Beda dengan orang yang belum ma'rifat, orang-orang yang zuhud, orang-orang yang masih proses suluk untuk mencapai ma'rifah. Lah ini fokus utama mereka adalah memperbanyak doa, minta kepada Allah subhanahu wa ta'ala kebaikan yang ada di sisinya. Ini tujuannya. Kenapa? Karena memang dia kepingin mendapatkan manfaat untuk dirinya dari Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi yang ada di pikirannya adalah bagaimana dia nanti di akhirat itu masuk surga, selamat dari neraka. Bagaimana dia memperbanyak pahala sebanyak mungkin dan menghindari dosa. Itu yang menjadi tujuan utama orang-orang yang zuhud, orang-orang yang suluk. Sementara orang-orang arifin billah bukan itu, lebih tinggi lagi levelnya. Orang-orang yang ma'rifat billah itu setiap mereka walaupun secara lisan tidak mengatakan, tapi haliyahnya mengatakan, ya Rabb ma'abatuka khaufan min narik wala tama'an fi jannatik. Ya Rabb, aku beribadah kepadamu bukan karena takut neraka, bukan karena berharap surga. Seandainya engkau tidak menciptakan neraka, aku tetap ibadah. Seandainya engkau tidak menciptakan surga, aku tetap ibadah. Kenapa? Karena aku tahu betul engkau adalah zat, satu-satunya zat yang harus disembah. Karena itu aku menyembah. Karena itu aku beribadah kepadamu. Jadi ibadahnya orang-orang arifin billah itu tidak bersifat transaksional. Bukan seperti kita. Kita itu kan ibadah karena berharap pahala. Seandainya tidak dikasih pahala nggak bakalan ibadah. Kita meninggalkan maksiat karena takut disiksa. Seandainya nggak disiksa ya bakal maksiat. Itu kita itu sifatnya timbal balik, kayak orang kerja, kayak pegawai dengan jeragan nih.
Jadi berharap balasan. Tapi kalau arifin billah bukan itu. Mereka beribadah kepada Allah murni karena mereka yakin adalah mereka yakin hanyalah Allah yang berhak untuk disembah. Orang seperti ini kedudukannya sangat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang ada di pikirannya hanya Allah Subhanahu wa taala. Yang dia lihat, apapun yang dia lihat selalu mengingatkan dia kepada Allah. Jadi dia tidak melihat makhluk. Maksud tidak melihat makhluk ini apa? Setiap kali dia melihat makhluk, maka yang terpikir pada pikirannya adalah ingat Allah. Kenapa? Dia selalu dalam hatinya terpikir, ini dulu tidak ada, yang ada hanya Allah. Sekarang ada karena diciptakan oleh Allah, dan kapanpun bisa dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang-orang arifin billah itu begitu, melihat apapun, mendengar apapun, menyaksikan apapun, yang teringat hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Beda orang-orang yang masih taraf zahid. Orang taraf zuhud masih proses suluk untuk mencapai ma'rifah. Nah ini yang ada di pikirannya yaitu tadi surga, pahala, selamat dari neraka, selamat dari siksa. Orang ini baik, orang zuhud, orang suluk ini baik. Tapi kalau dibanding dengan yang arifin billah ya jauh, seperti jauhnya langit dan bumi. Beda antara orang yang tujuannya itu surga, bidadari, istana yang megah nanti di surga, dengan orang yang tujuannya adalah bisa bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, memandang Allah Subhanahu wa taala, kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kisah Habib Hasan bin Shalih Al-Bahr, gurunya Habib Abu Bakar bin Abdillah Al-Attas. Habib Hasan bin Shalih Al-Bahr ini pernah ketika beliau dalam mujahadahnya, tiba-tiba Allah menampakkan surga. Jadi menampakkan surga di hadapan rumah beliau. Jadi dari rumah beliau melihat surga secara langsung. Melihat bidadari, melihat istana-istana yang megah ada di surga. Beliau langsung nangis dan teriak, "Ya Allah, bukan ini yang tujuanku. Aku tidak mencari ini dalam ibadahku. Bukan tujuanku itu berharap bidadari atau istana-istana megah di dalam surga. Ma muradil hur walal kusur. Bukanlah harapanku, tujuanku dalam ibadah itu mencari ini, bukan. Wa inna ma muradi raf'us sutur. Yang aku cari adalah bagaimana engkau buka hijab antara aku dan engkau, sehingga aku betul-betul mengenalmu ya Allah. Itu tujuan orang-orang arifin billah. Habib Hasan bin Shalih Al-Bahr ini setiap saat zikirnya itu selalu, lisannya itu ngulang-ulang zikir ini. Allahu ma'i, Allahu hadiri, Allahu nadhiri, Allahu syahidi, Allahu qaribun minni. Saya ulang satu kali lagi. Jadi zikir yang selalu terucap oleh lisan Habib Hasan bin Shalih Al-Bahr adalah Allahu ma'i, Allahu hadiri, Allahu nadhiri, Allahu syahidi, Allahu qaribun minni. Dan beliau mendapatkan futuh dari Allah gara-gara memperbanyak zikir ini. Kita berharap pada Allah Subhanahu wa taala, semoga kita semuanya disampaikan pada maqam-maqam arifin billah, murni anugerah dari Allah tanpa cobaan, tanpa ujian, murni anugerah dari Allah dengan perantara baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وعن بعض الحكماء قال: من توهم أن له وليا أولى من الله قلت معرفته بالله سبحانه وتعالى. يعني ظن أن له ناصر أقرب من الله، أكثر نصرة من الله، فإنه لم يعرف الله سبحانه وتعالى. ومن توهم أن له عدوا أعدى من نفسه قلت معرفته بنفسه. إذا ظننت أن هناك عدو أشد عداوة من نفسك الأمارة
فقد قلت معرفتك بنفسه. لن تبلغ إلى معرفة الله، لأن معرفة الله طريقها معرفة النفس، كما قيل من عرف نفسه عرف ربه. إيش المعنى؟ عرف نفسه بالنقص، عرف نفسه بالصغار، عرف نفسه بالجهل، عرف مولاه بالعلم والغنى والقوة. هكذا يتعرف العبد إلى مولاه سبحانه وتعالى. فعرف ذلك. إذا الإنسان تفكر وفي أنفسكم أفلا تبصرون. الله أرادك للمعرفة، خلقك للمعرفة. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. قال بعضهم في تفسير ذلك إلا ليعرفون، للمعرفة بالله. فيترقى الإنسان كل يوم، هو كل شهر ولا كل عام، كل يوم، بل كل ساعة، بل كل حين يترقى مراقي عاليات عند رب البريات سبحانه وتعالى. فإذا تأمل الإنسان نفسه وضعه وافتقاره عرف أن له ربا قويا غنيا كاملا سبحانه وتعالى. فمعرفة النفس هي الوسيلة إلى معرفة المولى سبحانه وتعالى. لأنك إن عرفت نفسك أنك مخلوق ضعيف لا تملك لنفسك نفعا ولا ضرا، علمت أن هناك مولى لطيف قوي غني قادر على كل شيء. هنا يزداد العبد إيمانا. ليه قال وفي أنفسكم أفلا تبصرون؟ انظر في نفسك، تأمل نفسك أنت وتتعرف إلى الله. انظر لنفسك، انظر لصفاتك، صفات الضعف، صفات الجهل، فتتعرف على مولاك. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. إذا تريد أن تتعرف على الله انظر بس إلى جهازك الهضمي، إلى كيف تدخل اللقمة من فمك، ثم يأخذ منها الجسم ما يحتاج من الفيتامين من البروتين، ثم يتحول من الأمعاء الدقيقة إلى الأمعاء الغليظة، من الأمعاء الغليظة إلى الأمعاء الدقيقة، ثم يتفرع في الجسم، فيأخذ من الجسم حاجته من ذلك الطعام. وليس هو ذلك الطعام الذي تأكله ثم يخرج في المخروج، لا، المخروج هذا خلايا ميتة، ما في طعام يدخل ويخرج كذا، خلايا ميتة فيخرجها الجسم، لأنها لو بقت في الجسم بتضر الجسم. خلايا ميتة يعني أنت كل يوم تنشأ، ما هو كل يوم، في كل حين هناك تخلق فيك خلايا وتموت خلايا، فأنت تتجدد دائما، متجدد. أنت يا فلان، أنت اليوم لست أنت الأمس، أنت الآن لست أنت قبل ساعة، تتجدد في خلق جديد، دائما في خلق جديد. هكذا يقول المولى الحميد سبحانه وتعالى. إذا أردتم أن تتعرفوا إلى خالقكم ابدأوا بأنفسكم. بقول لك انظر للكواكب ولا إلى المجرة ولا إلى غير ذلك، انظر إلى نفسك. إذا رأيت نفسك ضعيفا فتعرف مولاك أنه قوي، إذا رأيت نفسك جاهلا فتعرف أن مولاك سبحانه وتعالى عالم، إذا عرفت نفسك أنك فقير فتعرف مولاك بأنه الغني عن كل شيء، وإن عرفت نفسك أنك عبد لا بقاء لك فاني شهدت مولاك بالبقاء سبحانه وتعالى. وهكذا العبد في مرحلة أو في رحلة مع نفسه دائما. ولهذا يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم تفكر ساعة خير من عبادة سنة، ما هو كما لا أفضل منها. تفكر ساعة خير من عبادة 60 سنة في رواية، ما هو مثل عبادة سنة، أخطر، خير منها يعني أفضل منها. ليش هذا كله؟ عبادة التفكر. نحن أهملنا هذه العبادة،
لهذا لم نترقى مع ربنا سبحانه وتعالى. عبادة التفكر ثمرتها عظيمة عند الله. واليوم يونها ناس يمشون على سبيل الشيطان لا على سبيل الرحمن، ويقعد يقول الآن هذه رياضة سموها اليوغا. اليوغا عبادة شيطانية ليست عبادة رحمانية، من شأن يتعلم الكونفو أو الكاراتيه أو غير ذلك، قاعد اليوغا. أنا الآن فيه الله تعبدك بالتفكر، بغيت ايش من اليوغا والبوغا هذه الا بوغا ما هي يوغا، لانها متصله بالشيطان، نسال الله العافيه والسلامه. فاحذر من ذلك. فناس كثير يدخلون وقالوا نحن بنتعلم علم جاء من الصين، علم الطاقه. لا لا، العلم اسمه محمد، باب العلم محمد، لا يدخلك ناس يغرونك. بيتعلم علم جاء من الصين، علم الطاقة. بتدخل من الطاقة بتسقط بعدين. لا، ادخل من الباب العظيم اسمه محمد العظيم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. هو الذي بيدلك كيف الوصول إلى العظيم الله سبحانه وتعالى. سيدنا إبراهيم بن أدهم من كبار العلماء، من كبار الزهاد، مر به رجل. هذا الرجل ليس من المسلمين بل من المستهزئين. يا إبراهيم أين ربك؟ أين ربك؟ هذا سؤال الجهال، ما كما تسمعون الآن في السوشيال ميديا، سؤال الجهال. وهو عامله على عقله، فأشار إلى نفسه، أشار إلى نفسه، ما فهم شيء ذلك. ايش معنى يريد ان يقول سيدنا ابراهيم؟ اذا عرفت نفسي عرفت ربي، اذا عرفت نفسي عرفت ربي. بتقول مين؟ من قال في الله في الارض كفر، من قال الله في السماء فسق. الله ليس فيه شيء ولا في شيء، اذ هو خالق كل شيء ولا يحل في شيء، لأنه خالق كل شيء، الله سبحانه وتعالى. هو خالق السماء وخالق الأرض، خالق العرش وخالق الكرسي. أن تحيط الصنعة بصانعها؟ لا، فلا بد الإنسان ما تعرف الله وعندك اعتقادات غير صحيحة، عندك مفاهيم يجب أن تصحح، فأنت عادك على مذهب إبليس. إذا عندك خلل في الاعتقاد لابد أن تصحح اعتقادك مع مولاك سبحانه وتعالى. قال الرجل هذا ما فهم إيش مقصودك أنت نفسك. أنا عرف نفسي عرفت ربي. نعم، أنا عبد ضعيف لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا، لا أملك رزقي ولا أقدر على نفع نفسي ولا دفع الضر عن نفسي، فكيف أكون إلا مخلوقا لرب رحيم قدير؟ فحينئذ إذا نظرت لنفسك بصفات النقص نظرت إلى مولاك بصفات الكمال. حين تتقوى معرفتك بالله يزيد إخلاصك لله سبحانه وتعالى. هذا المستهزئ رجع عن استهزازه وبكى وقال له صدقت. عرف نفسه أنه كان في البداية كان مستهزئ، لكن بعدين عرب ومشى على الصراط المستقيم. إذن من أراد معرفة المولى سبحانه وتعالى فعليه أن يتعرف على نفسه، وكلما ازددت تواضعا ازددت شعورا بضعفك. أنا متواضع، شعور بضعفك. ازددت معرفة بعظمة الله سبحانه وتعالى وأنه العظيم، فلم تنازعه في عظمته ولا في كبريائه، لأنك لهذا تركت الكبر وجعلت سبيلك إلى الله التواضع. العارف بالله لا يرى نفسه شيء ولا بعض شيء، يرى نفسه عبد لا يملك لنفسه شيء، ويوقن أن مولاه هو المالك لكل شيء وليس لي من الأمر شيء.
لا يعتقد أنه شيء. فمن اعتقد أنه شيء فهو لا شيء. فحرص على ذلك أن تكون دائما على هذا الاعتقاد، على هذا السلوك، فتشوف العطاء من ملك الملوك سبحانه وتعالى. وهكذا رأى سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه رجل يسير في المدينة. سيدنا عمر دائما يتفقد أهل المدينة لأنه إمام صالح ما غرته الدنيا، بل تزود منها بالزاد الصالح إلى دار الآخرة. فبينما هو كذلك إذا رجل يمشي من أهل اليمن جاء يحج بيت الله الحرام ويزور النبي محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، وهو يحمل قربة. سيدنا عمر الذي يحمل قربة، سيدنا عمر يرى الرجل هذا اليمني، رأى سيدنا عمر يحمل قربة على ظهره، يا أمير المؤمنين دعني أحمل عنك هذا. قال لا اتركني. قال ليش؟ ويحملها حتى وداها إلى امرأة عجوز في طرف المدينة. لما جاءت الوفود إلى سيدنا عمر قال جاءته الأمراء وجاءته رؤساء القبائل خاضعين، بعد حصلت فتوحات كثيرة في عهد سيدنا عمر. قال دخلت نفس عمر شيء، فأراد عمر أن يعرف نفسه قدرها، فلهذا حمل القربة هذه في الطريق. أمير المؤمنين حمل القربة بغى يهين نفسه لأن رأت نفسها شيء. الرؤساء يأتون إلي، أمراء يأتون إلي، رؤساء القبائل. قال دخلت نفس عمر شيء. شوف كيف هؤلاء تخرجوا من مدرسة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، لأن النفس تميل إلى الكبر، النفس تميل إلى الفخر. فكان يذكرها بأنها ضعيفة، أراد أن يذكرها بأنه عبد لله سبحانه وتعالى لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا. فإذا عرفت ربك بالقوة عرفت نفسك بالعجز والضعف. عرفت مولاك بأنه القوي وأنت الضعيف. فلهذا سيدنا عمر رجع وهذب نفسه. ويل لعمر، ويل لعمر إن لم يغفر له رب عمر، إن لم يغفر له رب عمر. يخاطب نفسه. هذا الإنسان الذي يحب نفسه، ما هو الذي يطيع على هواها ويزكيها عند الناس وينشر مثلا وينشر لها مزاياها من شان الناس يكتبون له بعدين في الواتساب أو في اليوتيوب إعجاب هكذا. هو يطلب رضا الناس، ما يطلب رضا رب الناس سبحانه وتعالى. فسيدنا عمر رضي الله تعالى عنه لما عرف ربه بيش؟ لما عرف نفسه. لهذا بلغ المقام العالي، وأنه لا يصح التكبر إلا لله. لا يجوز لعبد أن يتكبر على عباد الله. لهذا ما نازع مولاه. والله سبحانه وتعالى يقول الكبرياء ردائي والعظمة إزاري فمن نازعني فيهما شيء قصمته. فإذا عرفت نفسك توصلت إلى معرفة ربك، وكلما ازددت تواضعا لله ازددت قربا لله سبحانه وتعالى. فمن رأى نفسه شيء أو رأى نفسه كبير ابتعد عن المعرفة بالله سبحانه وتعالى. وكلما صغرت نفسك في نظرك كلما ازددت معرفة لله سبحانه وتعالى. فالله يجعل نفوسنا طيبة مطمئنة طائعة حافظة تؤمن باللقاء وتقنع بالعطاء وتتبع وتقتدي وتهتدي بالحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم.
Makalah yang berikutnya dari sebagian al-hukama. Siapa di sini katakan man tawahama anna lahu waliyan aula minallah qallat ma'rifatuhu billah. Siapa yang punya anggapan bahwa ada yang mampu menolong dia lebih dari Allah, maka dia ini minim sekali ma'rifatnya kepada Allah, atau bisa dikatakan sama sekali tidak mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan barang siapa beranggapan bahwa ada musuh yang lebih jahat bagi dirinya, lebih dari nafsunya dia sendiri, maka dia tidak mengenal dirinya sendiri. Jadi makalah ini mengatakan siapa yang punya anggapan ada yang bisa membantu dia, menolong dia melebihi Allah, maka orang ini tidak kenal Allah. Dan siapa yang beranggapan ada musuh yang lebih jahat untuk dia dibanding nafsunya sendiri, maka dia tidak kenal dirinya sendiri. Orang yang tidak kenal dirinya sendiri, tidak mengenal nafsunya sendiri, itu dipastikan dia tidak kenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena cara, jalan, sarana untuk seseorang itu mengenal Allah, pertama ya mengenal dirinya sendiri. Sebagaimana dikatakan man arafa nafsahu arafa rabbahu. Siapa yang kenal pada diri sendiri, pada dirinya sendiri, maka dia akan otomatis kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa maksudnya? Begini. Kita itu kalau kenal diri kita, kita merenung, kita pikir bahwa kita ini lemah, tidak berdaya. Kita punya banyak keinginan tapi kita tidak mampu melakukan. Kita memiliki banyak kebodohan, banyak hal-hal yang kita tidak tahu. Kemudian kita ini lemah, kita ini banyak kekurangan, kita merenung banyak kekurangan. Dengan sering merenungkan seperti itu, maka otomatis itu akan mengantarkan kita untuk mencapai pemahaman berarti ada zat yang maha kuat, yang menciptakan segalanya begitu sempurna, yang maha tahu, maha bijaksana, maha mampu segalanya. Begitu cara seseorang untuk mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam Al-Quran Allah berfirman, wa fi anfusikum afala tubsirun. Dalam diri kalian itu terdapat tanda-tanda atas wujudnya Allah, kekuasaan Allah, kehebatan Allah. Apakah kalian tidak melihat? Apakah kalian tidak merenung? Jadi ini salah satu cara untuk seseorang itu mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita renungkan. Seperti ketika kita makan. Kita ini punya alat pencernaan dalam tubuh kita. Jadi setiap kita makan, kemudian masuk ke dalam perut, makanan itu dicerna, diserap gizinya, vitaminnya, disebar ke seluruh tubuh. Setiap tubuh ngambil jatah dari vitamin itu, dari gizi makanan itu. Kemudian makanan itu diproses, dan setelah tubuh mendapatkan manfaatnya, setelah itu menjadi kotoran dan dibuang. Dan perlu kita ketahui, kotoran yang keluar dari kita itu bukanlah makanan yang kita makan tadi. Kotoran yang keluar dari kita itu sebenarnya adalah sel-sel tubuh kita yang mati, yang keluar dari tubuh kita, yang itu akan sangat berbahaya jika akan tetap ada dalam tubuh kita. Kita ini jangan pernah beranggapan bahwa kita yang sekarang itu kita yang kemarin. Kita yang sekarang adalah kita yang sejam lalu. Enggak. Setiap saatnya kita ini fi khalqin jadid, dalam penciptaan yang baru. Setiap saatnya Allah itu menciptakan kita dalam bentuk yang baru. Yang tadi sudah lewat, sekarang kita yang baru. Setiap saatnya begitu. Cuman karena terus bersambung, tidak pernah terpisah, tidak pernah hilang, kemudian ada lagi gitu, akhirnya kita terkecoh, beranggapan bahwa kita yang sekarang ya kita yang kemarin, yang sebulan yang lalu, yang setahun yang lalu. Enggak, kenyataannya tidak demikian. Kita itu diciptakan oleh Allah, kemudian setiap saatnya diciptakan dalam bentuk yang baru. Yang kemarin sudah lewat, yang tadi sudah lewat. Jadi Allah menciptakan kita itu setiap saatnya. Terus kalau berhenti, ya udah kita hilang, tidak akan ada lagi di muka bumi ini. Kemudian dalam Al-Quran Allah berfirman, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia illa liya'budun. Makna yang umum liya'budun ini untuk beribadah.
tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku. Tapi sebagian ulama, sebagian aulia memahami liya'budun maksudnya liya'rifun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk ma'rifat, untuk mengenal aku. Orang yang sudah mencapai level ma'rifat kepada Allah, setiap detiknya selalu naik makom yang tinggi di sisi Allah. Bukan setiap bulan, setiap detiknya selalu naik makomnya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian apa? Di antara cara merenungnya tadi itu, kalau kita ingin semakin mengenal Tuhan, jangan mikir Tuhan tambah tak kenal. Jadi yang kita renungkan itu diri kita sendiri. Kita renungkan bahwa kita itu lemah, berarti Allah Maha Kuat. Kita ini serba kekurangan, berarti Allah itu Maha Sempurna. Kita ini bodoh, tidak mengetahui apa-apa, berarti Allah itu Maha mengetahui segalanya. Nah, ibadah seperti ini, merenungkan diri sendiri, sebelum kita merenungkan apa? Jagat raya ini, merenungkan planet, galaksi, superkluster dan semisalnya. Sebelum kita merenung seperti itu, pertama kita renungkan diri kita sendiri. Itu sudah cukup sebenarnya untuk mengantarkan kita kepada makrifat kepada Allah. Karena itu sering kita ibadah mikir itu, ibadah merenung. Ibadah merenung seperti ini dalam hadis dikatakan oleh Rasulullah SAW, merenung 1 saat saja, sebentar saja, itu lebih baik, bukan setara loh, lebih baik dibanding ibadah badan selama 1 tahun. Sebagian riwayat lebih baik dibanding ibadahnya badan selama 60 tahun. Sebagian riwayat lebih baik dari ibadahnya badan selama 70 tahun. Kita mikir bagaimana tubuh kita, bagaimana alam sekitar kita, bagaimana jagat raya ini, yang dengan merenung itu akan mengantarkan kita kepada ma'rifat kepada Allah lah. Ibadah mikir model seperti itu lebih baik dibanding ibadahnya badan selama 1 tahun, sebagian riwayat 60 tahun, sebagian riwayat 70 tahun, tergantung apa kualitas perenungannya. Nah, ini yang diperintahkan oleh Allah. Orang zaman sekarang banyak apa? Melakukan meditasi. Itu seperti yang kita kenal dengan yoga. Itu orang yoga, meditasi atau bersemedi untuk agar supaya memiliki tenaga dalam, ilmu yang berasal dari negeri Cina atau yang lain. Banyak orang kayak gitu. Bukan itu yang diperintahkan oleh Allah, bukan itu yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW. Ilmu apapun yang tidak melalui pintu Rasulullah SAW adalah kesesatan. Itu. Ilmu yang benar satu-satunya adalah ilmu yang bersumber dari baginda Rasulullah SAW. Yang diperintahkan oleh Allah, oleh Rasulullah SAW adalah kita merenungkan jagat raya ini untuk mengenal Tuhan, bukan model yoga atau semisalnya itu, bukan. Itu. Kemudian apa? Suatu ketika Sayyidina Ibrahim bin Adham, ini salah satu pembesar ulama dan aulia di masanya, ketemu sebagian orang yang apa? Tidak menghormati beliau, jadi orang yang ingin merendahkan beliau. Dia mengajukan pertanyaan yang aneh. Pertanyaannya, di mana Tuhanmu? Pastikan kalau ada orang suka nanyanya Tuhanmu di mana, orang bongol. Mesti itu. Jadi siapapun yang suka nanya Tuhan di mana, pastikan dia itu bongol. Jadi dengan pertanyaannya itu mengumumkan kalau dirinya bongol. Bodoh. Tuhan itu sang pencipta. Bumi ini ciptaan Allah. Langit ciptaan Allah. Kursi, aras, semua ciptaan Allah. Dan tidak mungkin ciptaan Allah itu lebih besar dibanding Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah itu tidak bertempat. Kita tidak perlu mikir-mikir Allah di mana. Kalau kita kepingin kenal Allah, tidak seperti itu model mikirnya. Ibrahim bin Adham ini memberikan cara pada orang tadi itu kalau kepingin kenal Allah. Bukan begitu, bukan kita mikir Allah di mana Allah, enggak. Kalau kepingin kenal Allah, cukup. Beliau mengatakan, in araftu nafsi araftu rabbi. Jika aku kenal, betul-betul kenal pada diriku sendiri, otomatis aku akan kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya dengan perenungan model tadi itu. Jadi kita terus merenung kekurangan kita, kelemahan kita, kebodohan kita.
Dengan begitu kita akan apa? Mengenal Allah Subhanahu wa taala. Seorang hamba itu semakin bertambah tawadhu, dia akan semakin kenal kepada Allah. Semakin dia itu apa? Tidak menganggap dirinya apapun, tidak menganggap dirinya sesuatu. Saat itulah dia semakin kenal Allah dan semakin dekat kepada Allah. Begitu orang arifin billah itu tidak pernah menganggap diri mereka itu sesuatu. Sama sekali tidak. Jadi karena itu mereka sangat tawadhu. Orang yang menganggap dirinya sesuatu berarti dia bukan apa-apa. Itu kaidah. Siapapun yang menganggap dirinya sesuatu diperlukan, berarti dia ini orang paling hina, bukan apa-apa. Karena itu kalau kita kepingin setiap saatnya naik kedudukan di sisi Allah, jangan pernah kita menganggap diri kita ini apa-apa. Jangan pernah menganggap diri kita ini sesuatu. Yang tawadhu, Anda akan selalu naik kedudukan Anda di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nafsu kita ini harus kita latih untuk menjadi orang yang tawadhu, untuk tidak menganggap diri sebagai sesuatu yang berarti, berharga untuk orang lain. Harus dilatih seperti yang dilakukan oleh Sayyidina Umar. Karena kalau nggak dilatih, nafsu itu cenderung kepada kesombongan, merasa hebat, merasa lebih dibanding orang lain. Begitu. Karena itu harus dilatih. Sayyidina Umar itu pernah ketemu orang datang dari Yaman jalan kaki. Orang dari Yaman ini datang ke Madinah untuk ziarah baginda Rasulullah SAW dan melaksanakan ibadah haji. Ketemu Sayyidina Umar, yang waktu itu Sayyidina Umar adalah menjadi Amirul Mukminin, khalifah, pemimpin umat Islam di dunia. Nah, kelihatan Sayyidina Umar itu ngangkat gentong besar isi air, diangkat sendiri di jalanan kelihatan orang. Ini bukan sekedar presiden ini. Pemimpin umat Islam seluruh dunia waktu itu, Amirul Mukminin, Khalifah Rasulullah SAW. Jadi ngangkat gentong gede berisi air banyak, diangkut sendiri. Untuk apa? Ngisi jedingnya seorang wanita tua yang tidak ada yang membantu keperluannya. Jadi dari sumber air diangkat sendiri oleh seorang khalifah ke rumah seorang wanita tua untuk ngisi jedingnya. Lah, orang Yaman tadi merasa heran. Wahai Sayyidina Umar, Anda ini Amirul Mukminin, pemimpin seluruh umat Islam. Kenapa Anda ngangkat-ngangkat gentong sendiri, bersusah payah? Anda tinggal nyuruh orang bisa. Saya siap membawakan gentong itu untuk Anda. Kenapa Anda ngangkat sendiri? Apa kata Sayyidina Umar? Enggak. Biarkan aku ngangkat sendiri. Loh, kenapa emangnya Sayyidina Umar? Anda ini khalifah, Amirul Mukminin. Enggak, biarkan aku ngangkat sendiri. Iya, kenapa? Aku minta alasannya. Iya, aku itu tadi kedatangan tamu, rombongan para pemimpin negara-negara di luar sana. Jadi para pemimpin negara dari luar datang kepadaku dalam keadaan hina. Pemimpin-pemimpin kabilah, tokoh-tokoh masyarakat datang kepadaku dalam keadaan hina. Nah, aku khawatir ketika aku ketemuan orang-orang terhormat seperti itu, aku merasa hebat, merasa aku ini adalah sesuatu yang dibutuhkan, yang diperlukan. Karena itu aku ingin memberitahu diriku sendiri bahwa aku ini bukan apa-apa. Karena itu aku ngangkat ini. Nah, ini Sayyidina Umar. Kenapa Sayyidina Umar bisa melakukan itu? Iya, karena beliau adalah alumninya Rasulullah SAW. Jadi ilmunya bersambung kepada Rasulullah SAW, maka siap melakukan itu. Adapun orang yang suka menceritakan manakibnya sendiri, itu baik di dunia nyata atau di dunia maya, senangnya, hobinya menceritakan kelebihannya, keistimewaan saya itu begini, saya itu begitu. Ini kalau nggak ada saya, ya tentu orang-orang model kayak gitu, ini tandanya orang gagal tarbiyah. Seperti apapun keadaannya, ini orang seperti ini berarti ilmunya tandanya tidak bersanad pada Rasulullah SAW atau sanadnya bermasalah. Kalau sanadnya benar kepada Rasulullah SAW, pasti akan meniru Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu setiap saatnya ketakutan. Orang sehebat itu Sayyidina Umar, tapi setiap saatnya yang dikatakan oleh Sayyidina Umar apa? Wailun li Umar illam yaghfir lahu Rabbu Umar. Sungguh celaka besar bagi Umar jika tidak diampuni oleh Tuhannya. Itu. Jadi beliau mau sehebat itu, semaksimal itu beliau itu Sayyidina Umar itu ketika jadi khalifah, ketika jadi pemimpin umat Islam, nggak diem di kursi, diem mendengar laporan itu, enggak. Beliau keliling, memantau langsung
rakyatnya itu diteliti, kalau ada yang perlu bantuan langsung dibantu, kalau ada yang kekurangan dibantu, terus begitu. Itu Sayyidina Umar. Walaupun begitu, setiap saatnya beliau selalu menangis. Sungguh celaka besar bagi Umar jika sampai Umar tidak mendapatkan ampunan dari Tuhannya. Begitulah kita itu hendaknya selalu tawadhu. Karena yang diperbolehkan untuk memiliki sifat sombong hanya satu, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Makhluk siapapun tidak diperkenankan untuk sombong, merasa hebat, itu tidak diperkenankan. Dalam hadis qudsi Allah berfirman, al-kibriya uridai wal 'azamatu izari, faman naza'ani fa qasamtuh. Faman naza'ani fihi ma qasamtuhu. Jadi kibriya, sifat sombong itu adalah sifat yang khusus untukku. Diungkapkan dengan ridai. Sifat yang khusus untukku. Wal 'azamatu izari, itu keagungan, itu hanyalah milikku. Siapapun yang berusaha merebut salah satu dari dua sifat ini akan aku hancurkan dia. Akan aku buat dia itu hancur di mata seluruh makhluk. Karena itu setiap saatnya kita ini jangan pernah merasa sebagai sesuatu. La arhama bika ayyuhal insan min rabbika subhanahu wa ta'ala. فإنه أحبك خلقك وخلق كل شيء لك وقال لك عبدي خلقتك رزقتك فبحبي أحببتك فبحبي لك كن لي محبا ولا تكون محبا لا إلا بطاعة الله سبحانه وتعالى فلا أرحم لك من الله ولا أشفق لك من الله سبحانه وتعالى حتى وأنت في الشدة في باطن تلك الشدة لطف ورحمة من الله أنت لم تطلع عليها ولن تكون عارف بالله إلا إذا اطلعت على اللطف المتضمن لتلك الشدة فاحرص على أن تكون دائما تشهد لطف مولاك في كل حال ولا بتعرف ذلك إلا بمجاهدة النفس. قال أحد الصالحين جاهدت نفسي 40 سنة. فقال له واحد إذا أنت تشاهد في مجاهدة الشيطان 40 سنة قالوا الشيطان يوسوس ويبتعد يرميك بالسهام. أما النفس لا، تأمرك بالسوء تأمرك بالشر وتلح فهي العدو الأكبر. فلهذا يقول الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم يقول لما كان راجع من غزوة تبوك الصحابة ذيك الغزوة وجدوا فيها تعب شديد فقال لهم رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر. إلى الجهاد الأكبر. إلى الجهاد الأكبر جهاد النفس. إن النفس لأمارة بالسوء. لهذا قال الصالحون من أمة النبي محمد ما وجدنا عدوا نشد على أنفسنا من النفس إن أطعناها وقعنا في الشر وإن خالفناها وجاهدناها انقادت واهتدت لأن النفس ما فيها خصلة حميدة إلا واحدة أنك إن ألفتها الخير ألفته بس. كما قال والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم بيبكي يوم يومين شهر شهرين ما يبكي لكن خلاص بعدين يخرج من رق الرضاع. هكذا النفس. ويقول كذلك والنفس والشيطان فعصيهما وإنهما محضاك النصح فاتهمي. أفضل الخلق من؟ محمد صلى الله عليه وسلم. مع هذا كان سيد المتواضعين. من رآه بديهة هابا. رأى أحد من الناس وهو عند أصحابه فارتعد هيبة هون عليك هون عليك إنما أنا ابن رجل امرأة من مكة تأكل الجديد من رحمته. هو بشر لا كالبشر
بل هو ياقوتة بين الحجر. مع هذا يتواضع ويتنزل للناس ويتواضع للناس. والله سبحانه وتعالى جعل له في القلوب عظمة وهيبة. مع هذا يتنزل النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. نعم. فمن انتصر على نفسه فقد انتصر على كل أعدائه. أنت تجاهد عدوك هذا مرة، أي كل الأعداء تجاهد، لكن النفس تجاهدها في كل مرة، لأنها تصحبك في كل حال من الأحوال. هو العدو الذي يعيش معك، يزين لك الخطأ ويبعدك عن الخير. من هو؟ عدوك هذا الذي تغذيه وتربيه وتحرص عليه، النفس. إذا انتصرت على النفس انتصرت على كل أعدائك. وإن وقعت في هزيمة النفس والعياذ بالله باتباع الهوى وشهوة النفس، حينئذ هزمت من نفسك فيهزمك كل عدو. هذا ولهذا قال رب سبحانه وتعالى: إن كيد الشيطان كان ضعيفا. لكن إذا انضمت إليه النفس تقوى الشيطان بالنفس والعياذ بالله، نسأل الله العافية والسلامة. ألا فإذا من اتبع نفسه وهوى نفسه ساقته إلى الوراء، ساقته إلى كل بلاء في الدنيا وفي يوم القيامة. الله يحفظنا وإياكم من هوى النفس ويجعل نفوسنا طيبة مطمئنة طائعة حافظة، لا نتكلم إلا فيما يعني. سيدنا بكر الصديق يمسك لسانه، هذه الذي أوردته الموارد، امسكها. فإذا تبغى تمسك لسانك إذا جاهدت نفسك، جاهدت هواك، حينئذ إذا ملكت نفسك ملكت بقية أعضاء، ملكت كل شيء، وانتصرت على عدوك الأكبر النفس، انتصرت على كل أعدائك. الله يجعل نفوسنا طيبة مطمئنة طائعة حافظة تؤمن بقضاء الله، تقنع بعطاء الله، وترضى بقضائه وقدره يا رب العالمين. فيحفظنا من وساوس الشيطان، ولا يجعل الشيطان عليه سلطان، ويجعل نفوسنا منقادة لما جاء به حبيب الرحمن محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Tidak ada yang lebih sayang kepada kita mengalahkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang paling sayang kepada kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Allah menciptakan kita. Kemudian Allah menciptakan segala sesuatu ini untuk kemaslahatan kita, untuk kemanfaatan kita. Kita diciptakan oleh Allah, dikasih rizki, dan Allah memerintahkan kita apa? Wahai hambaku, aku ciptakan engkau, aku beri rizki engkau, maka dengan cintaku kepadamu jadilah engkau orang yang mencintai aku. Kita itu kapan dianggap mencintai Allah? Kalau kita selalu apa? Berusaha untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah itu Maha Sayang. Loh, tapi mungkin ada yang nanya, tapi kenapa kok banyak hamba Allah ini yang mengalami kesulitan, musibah? Ketahuilah, di balik kesulitan seberat apapun, di balik musibah sebesar apapun, di situ terdapat anugerah Allah. Cuman kadang-kadang kita tidak melihatnya. Orang arifin billah itu akan melihat anugerah Allah tidak hanya dalam nikmat, tapi dalam musibah juga. Saat itu kalau ada orang bisa melihat anugerah Allah di saat datangnya musibah sebesar apapun, dialah orang yang arif billah. Kalau kita seringkali tidak melihat, kalau dapat kesenangan kita merasa dapat anugerah dari Allah, tapi kalau dapat musibah kita mengeluh, tidak melihat anugerah Allah, tidak melihat kelembutan Allah, tidak melihat nikmat dari Allah di balik musibah itu. Karena kita memang belum mencapai taraf ma'rifat billah. Sebenarnya hakikatnya setiap musibah sebesar apapun pasti ada anugerah dan nikmat Allah di baliknya. Kemudian kita ini harus melawan nafsu kita, karena dikatakan tadi itu bahwa musuh yang terbesar bagi seseorang itu adalah nafsu dia sendiri. Bisikan-bisikan jelek itu sumbernya ada dua, ada yang dari setan, ada yang dari nafsu. Bedanya apa?
Kalau dari setan itu gonta-ganti. Setan itu bisikan pikiran jelek. Kalau kita lawan, kita tidak melakukannya, ganti ngajak yang lain nanti. Kalau kita tolak, ganti ngajak yang lain, diajak ngerasani, tidak mau diajak apa misalnya melihat yang haram, tidak mau diajak untuk mendengarkan yang haram. Terus begitu, itu setan itu tandanya. Jadi bisikan yang ketika dilawan kok ganti dengan bisikan jelek lain, itu tandanya dari setan. Kalau dari nafsu itu tidak ngotot, ya harus itu dituruti. Kepingin melakukan sesuatu yang tidak baik, Anda lawan, ngotot terus. Jadi kayak ada perang dalam diri kita sendiri. Jadi ada yang ngajak dan kita berusaha melawan. Tetap satu poin. Nah, itu tandanya ajakan dari nafsu. Dan itu harus kita lawan. Jihad melawan keinginan-keinginan nafsu, inilah yang disebut dengan jihad terbesar. Adapun jihad melawan orang kafir, walaupun nyawa taruhannya, itu jihad kecil. Sebagaimana disabdakan oleh Rasulullah SAW, beliau pernah suatu ketika perjalanan pulang dari sebuah peperangan menuju Madinah. Belum nyampe Madinah, Rasulullah SAW berkata kepada para sahabat, kita sekarang pulang dari jihad kecil menuju jihad besar. Sahabat bingung, ya Rasulullah, jihad apa yang lebih besar dibanding yang barusan kita lakukan? Pedang kita ini masih berlumuran darah, belum kering. Jihad apa lagi? Rasulullah mengatakan, jihad melawan nafsu. Itu lebih besar. Kenapa? Jihad melawan orang kafir paling setahun sekali. Taruhannya kalau kita kalah paling pol-polan mati gitu aja. Badan kita yang tersakiti. Tapi kalau nafsu ini kita sampai kalah melawan nafsu, akibatnya sampai di akhirat nanti. Badan kita, roh kita semuanya akan binasa. Dan kita ini kalau mampu mengalahkan nafsu kita, maka menghadapi musuh siapapun kita akan menang. Jadi kunci kalau kita kepingin menang menghadapi siapapun, musuh seberat apapun, pertama lawanlah nafsu. Kalau Anda bisa menang melawan nafsu Anda, musuh apapun akan kalah. Tapi jika kalah dengan nafsu, Anda tidak akan bisa menghadapi apapun. Musuh sekecil apapun, selemah apapun, Anda akan kalah, keok, menyerah. Kenapa? Anda kalah dengan nafsu Anda sendiri. Jadi nafsu itu harus selalu dilawan. Keinginan-keinginannya itu dilawan. Karena memang berat. Sebagaimana dikatakan oleh Imam Busiri dalam Burda, wan nafsu katifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radai wa in taftimhu yanfatimi. Nafsu itu ketika dilawan seperti anak bayi yang masih menetek ke ibunya, yang waktunya disapi. Dia ketika disapi, anak kecil itu kebiasaan menyusu ke ibunya, kebiasaan netek ke ibunya, kemudian dipisah, disapi, ya akan nangis, tidak tidur, bahkan kadang sampai demam, sakit dan seterusnya. Tapi ya harus dipisah, jangan disusu terus sampai kapan? Sampai gede akhirnya nyusu akhirnya nanti. Itu kalau dibiarkan. Memang berat, begitu juga nafsu. Nafsu itu begitu. Anda punya kebiasaan tidak baik, Anda lawan, ya berat. Bisa Anda tidak bisa tidur, ngeluh, mumet sembarang ada, munting, itu berat. Tapi harus Anda lawan. Jika tidak, akan selamanya Anda akan menjadi budak nafsu, dan itu akan membinasakan badan dan roh Anda. Nafsu itu walaupun kadang-kadang setan dan nafsu ini walaupun kadang-kadang mengajak kita baik, hati-hati, waspada, jangan dituruti. Itu wa nafsa wasyaitana fasihima wa inhuma mahadzakan nushafatahimi. Jadi nafsu dan setan itu walaupun kadang-kadang sepertinya ngajak pada kebaikan, jangan diikuti, ujung-ujungnya kejelekan yang lebih besar nanti. Nah, itu. Jadi jangan pernah ngikuti nafsu. Nafsu itu tidak punya sifat satupun yang baik kecuali satu. Jadi nafsu itu seluruh sifatnya jelek kecuali satu, kebaikan. Nafsu itu apa? Kalau dia dibiasakan melakukan kebaikan, akan senang kebaikan. Itu sifat yang baik yang terpuji dari nafsu. Dia itu kalau dibiasakan melakukan kebaikan, awalnya berat, lama-lama senang, nggak mau ninggalkan dia. Itu kebaikan nafsu. Sisanya itu tidak ada yang baik. Kemudian apa? Baginda Rasulullah SAW ini adalah makhluk yang paling afdol. Dan siapapun yang ketemu beliau pertama kali pasti gemeter. Kenapa? Wibawa yang begitu besar. Itu Rasulullah SAW. Tapi beliau adalah orang yang paling tawadhu. Paling tawadhu. Padahal beliau wibawanya sangat besar. Tapi beliau bukan tipe orang yang jaim, jaga image. Enggak.
Jadi kalau ada orang ketemu beliau itu kok segan, gemetar, itu ditenangkan. Pernah suatu ketika ada orang ketemu beliau Rasulullah SAW gemeter, karena memang begitu. Siapapun orang, sekuat apapun, setegar apapun, sekokoh apapun hatinya, kalau ketemu Rasulullah pertama pasti gemeter, otomatis itu sudah. Karena wibawa yang begitu besar. Nah, ini terjadi pada sebagian orang. Akhirnya oleh Rasulullah ditenangkan. Udah tenang, ada apa? Enggak apa-apa. Aku ini adalah anak seorang ibu di Mekah yang biasa makan daging kering, dendeng. Artinya ini makanan-makanan yang sederhana. Kalau istilah kita itu tempe, itu. Kalau sana dendeng. Itu. Nah, jadi aku ini putra seorang perempuan di Mekah yang juga makan dendeng. Kenapa kamu begitu? Tenangkan dirimu. Itu Rasulullah SAW. Jadi beliau itu wibawanya sangat besar, tapi beliau tidak jaga image. Beliau itu apa? Selalu beradaptasi dengan umatnya. Kepingin umatnya itu dekat sama beliau. Kepingin umatnya itu ngambil manfaat sebanyak mungkin dari beliau. Itu Rasulullah SAW. Kalau sebagian orang kan enggak. Kalau merasa orang itu segan kepada dia, tanpa jaga image, dapati nyopoan. Itu. Ya pindah ketok kalau ketemu orang atau seterusnya itu. Dibiarkan orang itu terus segan kepada dia. Itu. Pertama ketemu dia segan, takut, gemeter. Sampai kapan gemeter kayak jerangkong akhirnya. Ya, kalau Rasulullah SAW itu tidak begitu. Orang itu ketemu Rasulullah pertama gemeter, segan. Tapi kalau sudah bergaul beberapa saat akan sangat cinta, biasa, akrab. Itu apapun isi hatinya berani curhat kapanpun. Kalau kita kan tidak, sebagian orang itu kita mulai pertama kenal sampai bertahun-tahun tempat sungkan, segan, tidak berani mendekat, tidak berani. Karena tidak bisa didekati itu tadi. Itu tegangan tinggi. Itu. Kalau Rasulullah SAW tidak demikian, menyesuaikan. Jadi ya apa caranya orang itu tidak terus-terusan segan kepada beliau, tapi akrab, dekat begitu. Mau mendekat, mau mencurahkan isi hatinya. Itu Rasulullah SAW. Kemudian yang dinasihatkan beliau tadi diantaranya apa? Setan itu lemah. Dan sebagaimana dalam Quran, inna kaidas syaitani kana dha'ifa. Tipu daya setan itu lemah. Tapi kenapa banyak orang kalah dengan tipu daya setan? Karena nafsunya. Jadi setan itu menjadi kuat kalau dibantu dengan nafsu yang ada pada diri kita sendiri. Kalau setan sendiri yang tanpa nafsu, gampang kita melawan setan. Yang mempersulit kita melawan setan ya karena nafsu kita akrab sama setan, koncoplek sama setan lain yang membuat kita sulit untuk menghindari bisikan jahat setan. Kemudian yang terakhir yang beliau nasihatkan adalah kita itu harus pintar-pintar jaga lisan. Jangan ngomong kecuali yang penting. Jangan penting ngomong. Jangan yang penting ngomong. Ngomonglah yang penting. Begitu. Jadi kalau nggak penting nggak usah diomongkan. Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu seringkali meletakkan kerikil ada di lisan beliau. Tujuannya apa? Biar nggak banyak ngomong. Kalau ada kerikil banyak ngomong kan keleken kok. Nah itu Sayyidina Abu Bakar. Jadi sering meletakkan kerikil di lisannya biar tidak banyak ngomong kecuali seperlunya saja. اللهم اجعل نفوسنا طيبة وأطمئننا طائعة وأبلغنا عن فضلك ورضاك يا رب العالمين خيرا عن كل شيء وعن كل زين واجعلنا وإياك قرة عين النبي محمد سيد الكونين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام ولي النبي لك واحمنا بحماك برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة وإلى حق صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.